Salam alaikum. S'il vous plaît, bas les téléphones à dire silencieux, s'il vous plaît. Mettez les téléphones silencieux, s'il vous plaît. Je me déplace. Bon, les amis, si on peut s'écouter, mettre les téléphones sur silencieux pour que nous puissions démarrer cette conférence de presse avec le groupe Jamin Tiki. Awa, c'est bon. C'est bon. On peut commencer. D'accord. Bonjour à tous. Donc, on vous remercie déjà pour le déplacement et on s'excuse du dérangement. Alors, la conférence de presse va se passer comme ça. Après, ce sera à Khalid Diallo de faire un peu l'ouverture. Et après, l'avocat de Jamin Tiki, Maître Smith, va prendre la parole. Et vous aurez Jamin Tiki pour le reste de vos questions. Donc, ne vous attardez pas trop sur les questions parce qu'on n'a pas assez de temps. On vous a fait trop attendre. Et donc, on va commencer. D'accord? Merci à tous aussi pour le déplacement. Salam alaikum wa rahmatullah ta'ala. Salam alaikum. Wa rahmatullah ta'ala wa barakat. Ana li nitkellem bil hasaniya. Nbqa nwaddahou l'umour w nwaddahouha l Mauritan kamla. Ana ismi Khalid Diallo. Nashit huquqi w haw khouti w men el nas el mas'ouliyin ana zelo group de rap li ngalo Jamin Tiki. جامين تيكي ولاد البلد هما موم اجنبيين هما ولاد موريتان وقطعوا ضحاوا لا بالصوت ولا قطعوا ضحاوا بالحديد ولا قطعوا ضحاوا بالحجار ولا قطعوا خطاوا ولا قطعوا قالوا شي الخاسر يا قال ولاد الموريتان والهم اليوم
أعضاء شهر سنة هما في الخارج وحسب موريتانيا الشباب كامل يعرف جروب درب اللي ينقابل جامل تكي جروب يناضل للحق ويناضل للوحدة في موريتانيا يقارن مولي ناضل أنشي قالوا له زفن ما قطر في النف تسعينات زمن التصفار وزمن ولاد موريتان وزمن معاوية واحدين منهم كتلوا وجامن تكي مازالوا رافعين الصوت ويتكلموا عنه يقال خارج رواية خلقت ونحن تضررنا بها وليه زينة الناس ما تقدر تتكلم عن الحرية وينقال لها أنا ما تقدر تتكلم في مصلحة موريتان نحن ذي الرافدين معنا رافدين به كان نضمروا به موريتان ونبقى نأكد من الرواية أن نحن هاو ولاد موريتان وهلنا هون والشي كامل اللي يشطط موريتان نحن مانا منه والشي كامل اللي يخسر موريتان نحن مانا منه نحن في العكس نحن رافدين كلمة الحق وندور الوحدة بين هالموريتان كاملين وندور عن الظلم يرتفع عنه ويرتفع عنه هالموريتان كاملين إذا لا عاد حد قايله ولا يسكت به نحن لين تمو لا نكرينه ويالا تمو لي سلطات يعرفوا بان نحن يالا تمو يحسبونا من ولاد هذا البلد اللي قالوا موريتان وذا اللي نعدلوا من طريق فن مع جامن تكي ينقالوا لا امبليدوايي مشكله مطروحه والله مشاكل ينطرحوا ويتكلموا عنهم جامن تكي يالا تقبيل الدوله تطرح البال في ذاك اللي ينقال كانها تجبر له حين تسوي بهم المشاكل نحن ذاب الرافدين ككلام وشين عندنا أن تركا جاو لبلدهم وعندهم وحدين متابعينهم ومشجعينهم ويبقوا يعدلوا ان كونسير وذاك مازال المحامي لونراب الديبيتي ما تقليد اللي يتكلم فيه ونحن ناخو بطريق سليمة ونعدلوا طواغط ونقيسوا الحكام والناس كاملة نداروا ان اوتوريزاسيون تنطعنا يوم 22 شهر الماضي وآقد ورادك ينقالنا انتم مع عندكم لا تنسحبوا ديك الاوتوريزاسيون سحبت ولا تيتم عاد نمشي نودو نحن زاقلين بلي دو 14000 اورو دان لا برودكسيون دان البوم اذا هي الموسيقى يعرفوا وينقال ما تلا خالك شي الوغ كنحنا اذا نطرحوا كمشاكل يعاون ويساند موريتان كانت تجبر الحلول اذا هو المتكلمين عنه نحن اليوم بهذا المؤتمر الصحفي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Silence là-bas au fond. Assalamu alaikum wa rahmatullah. J'ai été en Hassaniya et j'ai été en Valencia. Et la première fois, j'ai été en train de faire des choses. J'ai été en train de faire des choses. J'ai été en train de faire des choses. قرروا عنهم لا يرجعوا الوطن قرروا عنهم لا يرجعوا الوطن هم حاملين رسالة سلام رسالة أخوة رسالة نضال وكان يا الله يفترض عن دولتهم تستقبلهم بالروع مفتحة تستقبلهم بالتحية تستقبلهم عنهم أبناء موريتانيا عايدين لها دور وشاركوا في خدمة مشروع موريتاني اللي فيه التسامح وفيه الوحدة يقير للأسف الشديد هذا ما خلق
لين يعود حد عنده إمكانيات عنه يعدل نشاط فني بالخارج يقول لي أنا قررت أني هذا نتقاسم مع أبناء وطني العود قريب منهم شاركهم همومهم شاركهم قضاياهم شاركهم في حل المشاكل شاركهم نضالهم اللي عدلوا هذا الشباب يستحقوا علينا نحن كموريتانيين كاملين أن نوجه لهم تحية راني نوجه لكم تحية الدولة واللي ندوروا نحن كاملين أن تعود دولة حق وعدالة ومساواة الناس كاملة يتم التعامل معها بنفس الطريقة تنعطى لها نفس الحقوق تدار عليها نفس الواجبات والقانون قال عن أي نشاط سواء فني والله عنده طابع ثقافي عنه نشاط مرخص ونشاط ما فيه ضرر وحد قال عنه ضرر فيه ضرر يا ما يثبت عنه فيه ضرر هؤلاء الشباب حتى اليوم ما فات يثبت عنهم جايين في شي ما هو صحيح كما قال خالي قلهم هو اللي قايل أنا هو اللي قايلين هما عنهم جايين يعبروا عن مشاكل موريتانيا يتكلموا بس من الموريتانيين قضاياهم كاملة المطروحة يسوى واحدين ما زينة عندهم ويسوى واحدين زينة عندهم هاي القضايا نطرحها أنا ويطرحها كل حد باللي قضايا خلقت موريتانيا هم ويتأثروا منها الموريتاني ويالله يحلوه الموريتاني غير يحلوه بليده هم جايين ياك اشتركوا مع الشباب موريتاني كامله بغض النظر عن ألوانه بغض النظر عن فئاته اشتركوا مع هذه القضية للأسف الشديد لحقوا الأبواب كاملة مقفلة قدامه كيف السلطة هم إذا كانوا هامهم شي مصالح ما يجول السلطة الشرعية يطلبوا عندها إذن وقليل قاعد حدون يطلب الإذن غير هم قالوا نحن نمشي شور القانون نمشي شور الطريق غير للأسف الشديد ينتهى ويتعامل مع الطريق مقفولة قدامه نعطوكم إذن ونجمل لي مجرد قلم ساحب منكم به اللي فمي إشاعات عنكم اللي تقولوا ما هو اللي نقوله نحن هذا ما تبتل عليه الدول دول تبتل عليه وحدين عندهم موقف من قضية عبروا عنها وحدين عندهم موقف أخر عبروا عنها غير ما قد نعودوا وحدين به اللي عبروا موقف عن القضية قافلين قدام الأبواب والأخرين فاتحين قدام الأبواب هذا مو عادل ولا تبتل عليه الدول ولا هو صالح والدولة مولي يا الله تعرف عن الشباب موريتاني اليوم يا الله تفتح معاه حوار وهذا هم اللي يفتحوا معاه الحوار عن طريق الفن عن طريق الثقافة عن طريق النضال مراد دخرة ما قد تفتح مع الشباب حوار مع المشاكل كاملة الموجودة مشاكل التمييز مشاكل الفقر مشاكل التعليم مشاكل اللغة كل المشاكل مشاكل البطالة هذو واحدين من الشباب جايين من الشغل خارج كانوا يقدروا يتموا قاعدين في الظل والبرد والتمن وكذا جاءوا هون قالوا نحن اللي نتقاسم مع شباب وطننا هذه الرسالة رسالة السلم والثقافة والنضال يا الله جميعا رحبوا بهم كاملين إذن هذا عدلة السلطة ما هو قرار شرعي ولا هو قرار قانوني ونحملوه كامل المسؤولية ورافعين هم الصوت عاليا عن هذا الشباب عن المظلم ظلم كبير ويا الله حالا حتى كامل وصلت للمسؤولين في الإدارة والله الوزارة والله في رئاسة الجمهورية يا الله يبادر عنه يرفع عنهم ظلم به اللي يعدل لهم ما هو صالح إذن هذا اللي كنت نختار نقول بالحسانية اللي شوي نحاول نترجمه بالفرنسية دونك تو دابور جو فودري سالييه نو زامي Yamin Teki, nos amis, mais aussi les militants, parce qu'ils sont des militants. Et quand on parle de militants, c'est pas seulement les activistes des droits de l'homme. Eux aussi, ils ont un message de paix, d'unité et de cohésion. Ils ont aussi leur mot à dire dans cette société, dans ce pays. Tout ce que déplore la population mauritanienne,
dans ses différentes composantes, dans sa diversité, les souffrances qu'elle a subies, les problèmes qu'elles ont vécu, les problèmes du passif humanitaire, les problèmes de l'injustice, les problèmes de la jeunesse, du chômage, de l'éducation, de l'accès à l'emploi, toutes sortes d'injustices dans ce pays, il en existe beaucoup. Vous le savez, je le sais, et les autorités le savent aussi. Ils sont venus pour partager avec leurs concitoyens, avec nous, avec vous, avec tous les Mauritaniens, un message de paix. Ils peuvent être différents des autres, mais quand même ils ont un message. Un message solide aussi, il est juste, parce que c'est un message pour réformer ce pays, pour rétablir ce pays sur les bons rails. Et les rails de ce pays ne peuvent jamais tenir sans la justice, sans la cohésion, sans l'unité, sans l'égalité. Et je pense que ce qui leur est arrivé avec l'autorisation dans un premier temps, avec le retrait de cette autorisation, mais quand même, nous avons des procédures à respecter. Et la loi, il demande, il dit, il oblige ceux qui interdisent les activités, les manifestations, à prouver que ces manifestations ou ces activités sont contraires à la loi. Qu'ils soient par leur nature violente ou autre chose. Mais jusqu'à maintenant, jusqu'à la preuve du contraire, ils n'ont prouvé que leur message de paix et d'unité autour duquel tous les Mauritaniens sont ensemble. Et je pense que nous, Mauritaniens, tous les Mauritaniens, les activistes, les politiques, les avocats, les juristes et les membres des organisations de la société civile, doivent lever la voix pour dire aux autorités, à l'actuelle autorité, de cesser ces genres d'agissements. Ils ne sont pas légaux. Ils ne sont pas justes. Ils ne peuvent pas aussi fermer les yeux sur ce qui se passe dans ce pays et ce qui s'est passé dans ce pays. Ça va continuer. On va le déplorer, on va l'attaquer, on va partout au monde, ici et ailleurs, le soulever et demander à ce que la justice soit rendue aux victimes, n'importe quelle victime dans ce pays. Et je pense que la procédure dont sont victimes nos amis, elle est déplorable. Et je lance un appel solennel aux autorités, aux ministres, au président de la République, de mettre fin à cette injustice. Et je vous remercie. Merci. Alors, le groupe Djamiteki va répondre à vos questions. Comme l'a dit Maître Hit, le groupe Djamiteki ne fait que se battre pour tous les Mauritaniens, qu'ils soient noirs, blancs, soninkés, bambara. Ils sont là pour le peuple mauritanien. Ils ne sont pas des racistes, ils ne peuvent pas être racistes et ils ne le seront jamais. La Mauritanie est une Mauritanie multiculturelle, avec tous ses fils et filles. Donc, ils sont fiers de représenter que ce soit le Morblanc, que ce soit le Haratine, que ce soit le Soninké, que ce soit le Peul, que ce soit le Bambara. Et il faut que ce soit très clair dans la tête de tout le monde. Alors, ils sont là pour une justice sociale et ils vont répondre à vos questions. Merci. Déjà, assalamu alaikum à tout le monde. On s'excuse par rapport au retard, parce que j'étais là avant nous et c'était pas trop professionnel. On s'excuse. C'est juste par rapport à l'embouteillage qu'on est venu un peu en retard et vraiment on s'excuse.
les confrères l'ont dit, ça nous a fait trop mal de quitter la Belgique 10 ans après pour venir chez nous et on nous accueille comme ça. Les problèmes ont commencé à l'aéroport. Ils m'ont pris mon passeport pendant 2 heures ou 3 heures de temps sans raison. Et quand la personne est venue, je lui ai demandé pourquoi vous avez pris mon passeport. Il n'avait pas de réponse. Nous, on est des jeunes construits par cette société. Qu'on soit agressif, qu'on soit méchant, qu'on soit violent, qu'on soit vulgaire, on est leur produit. L'homme est le produit de son milieu. Et nous, nous sommes le produit de ce milieu. Tellement d'injustices dans ce pays, et vous voulez qu'on n'en parle pas. Pourquoi? Je viens de passer à une rue, on m'a dit que c'est la rue de la liberté. Quelle liberté? Une jeunesse qui revient de travail à 19h, on te rafle. Garde, police, gendarme, douanier, on est où? On est en guerre. L'État ne motive même pas sa jeunesse d'aller travailler. Il y a des horaires pour le travail. Il y a des gens qui descendent à 19h. Si tu reviens de travail et qu'on te rafle, ça ne te motive pas le lendemain d'aller travailler. Tout ce qu'ils voient, c'est eux qui ont construit ça. Cet album, elle parle de 30 ans. Les 30 ans, c'est quoi? En 90, vous avez pendu 28 militaires et vous refusez de le reconnaître. Reconnaîtrez l'histoire parce qu'elle fait partie de nous. Cette histoire fait partie de nous. Réglez le problème de cette histoire. Parce que c'est l'histoire de la Mauritanie, ce problème. Tout le temps, vous commencez par l'unité nationale, vous faussez. Ramenez ces tortionnaires devant la justice, qu'ils soient jugés. Vous payez des 1,5 million pour des veuves. Les enfants vont se rappeler de leur père. Régler ce problème de pacifique humanitaire au lieu. Tous ces gens qui ont la main remplie de sang, vous les nommez des généraux. Et vous croyez que nous, on a peur de dénoncer ça? Nous, on a peur de rien, on a peur que d'Allah. On a peur que de faire des choses que Dieu ne veut pas. Mais nous, nous savons que Dieu est avec nous. Parce que nous disons la vérité. Nous disons ce qui se passe dans ce pays, d'ici, ailleurs, là où on va. Nous, on n'a pas peur de l'État mauritanien. Et on ne va jamais avoir peur de l'État. On est dans une république. Cette république, elle respecte ses enfants. Ses enfants respectent la république. La république ne respecte pas les enfants. Les enfants ne respectent pas la république. Et ils nous ont montré qu'ils ne nous respectent pas. Parce qu'une autorité doit honorer sa signature. Parce que c'est très important. Vous nous donnez une autorisation, vous vous réveillez le lendemain, oui, Ntouma Hon, Doro Djibul Harb, Harb Jibtoum Ntouma, nahna anna meshakim à la société mauritanienne, nahna anna meshakim à le système mauritanien, parce que c'est eux qui empêchent les enfants mauritaniens de s'unir. Vous êtes dans des bureaux, il n'y a pas d'égalité, il y a des diplômés en chômage, j'ai vu des diplômés qui sont des gardiens. J'ai vu des diplômés qui lavent des voitures. C'est comme ça qu'on va construire ce pays. La honte à cette société. La honte à ce système. Parce que les Mauritaniens ne méritent pas ça. Il est temps que vous vous réveillez et que vous pensez un peu à votre peuple. Regardez Nouakchott comment ça se passe. Quand tu quittes l'aéroport, tu dis ce pays il est trop beau. Quand tu vas à 5e, 6e, Basra, tu as envie de vomir. Pourquoi ça? Nous, là-bas, on n'est pas des Mauritaniens. Vous êtes plus Mauritaniens que nous. L'équité, l'égalité et la justice doivent régner dans ce pays. Sinon, nous, on continuera à dénoncer l'injustice de ce pays jusqu'à la mort. Il y a un moment, vous croyez qu'on avait peur de vous. Nous, on était partis pour nous préparer. Vous, vous avez eu peur de nous. Parce que vous nous avez empêchés de nous exprimer. Vous n'avez même pas honte. Vos fils qui quittent chez vous pendant 10 ans par rapport au système de Mohamed Abdul Aziz. Et on vient, on trouve pire que ça. Créer des emplois, la santé,
qu'elle soit axée à tous les Mauritaniens. Le travail axé à tous les Mauritaniens. Moi, j'ai honte quand je vois le peuple mauritanien, comment nous vivons. Vous allez mourir un jour. Chaque jour, vous dites Taqullah, Taqullah, Taqullah. Taqultum Allah. Tuklu nasin ouladkum. Tushurbu nasin ouladkum. Chaklu la ouladkum ou l'ukhren ma ouladkum. Quand tu es autorité dans une société, il faut te mettre dans la tête que tu es le père de tout le monde. Parce que chaque personne doit bénéficier de ton savoir pour pouvoir travailler. Oulevlan dakhlu. Assalamu alaikum. Bawli yak. Yak shi yaraf. Kanuf darak lay tayi. Atayu ad. Mvitrak dar ta'amlu. Le wad nul wa yakhlai shaklu bi. Er shaklu wahden. Même pas meg du. Il dégoûte gage. Combien de personnes sont devenues ici handicapées parce qu'il y a des gens qui travaillaient, qui faisaient du thé chez quelqu'un qu'on a mis à l'hôpital. Il est temps que ce pays, les dirigeants de ce pays, savent que ce pays appartient à sa jeunesse. Et cette jeunesse, moi, j'ai rencontré cette jeunesse. Cette jeunesse, elle est prête à tout. Moi, j'ai fait une vidéo chez moi avec la jeunesse mauritanienne, avec la jeunesse de mon quartier qui est Elmina. Je les ai dit, ça fait 10 ans que j'ai quitté le pays. Je suis revenu à Elmina, il n'y a même pas un poteau nouveau dans le quartier. Ils ont pris l'image, ils l'ont ramené au Sûreté Nationale. Moi, je n'ai pas peur de vous. Vous menacez nos familles, vous menacez nos voisins, vous envoyez des gardes, vous envoyez des policiers. Nous, on n'a jamais eu peur de vous parce que nous sommes avec Dieu. Vous, vous avez peur parce que vous n'êtes pas avec Dieu. C'est à Knin Vlharam. Quand tu gères un peuple, il faut prendre soin de ton peuple. Il faut écouter ton peuple. Les commerçants, le président de la République les a dit de baisser les prix. Ils ne l'ont pas fait parce que personne ne respecte personne. Ils ne vont pas baisser parce qu'ils ne te respectent pas. Mais si toi, tu avais... Tu parlais comme un dirigeant normal. Quand il dit baisse, il baisse. Et quand il ne baisse pas, tu vas faire des enquêtes pour savoir s'ils ont baissé ou pas. Mais ça ne regarde pas. Parce que Kilwah Milkum Dakhar Daru, Mid Sakman Maro, Matishro. Nahna Yunishro, Nahna Vetrani. Duri Matishro. Yakulbi, Inzed, Wallah Ingao, Yakmaani Kum Vichy. Père Arvo An, Gaat Kumhon, cette population. Et vous devez vous rendre compte qu'un jour, Wallah, درت قعدوا كلكم يقول يا العدل يا الصالح فيه ويا المر صالح فيه réveillez-vous et pensez à votre peuple parce qu'ils ont besoin de vous. On a tout pour être un peuple aisé. Le fer, il est où? 4 personnes le mangent ici en Mauritanie, les autres regardent. Poisson, le pays le plus poissonneux au monde, même pas Yaï Boy. Yaï Boy, oui, Tchof, Adunoko, Yeli Gang, le pays le plus poissonneux au monde, Handa Yeta Hai Tanga Tanga le train. C'est la honte. Tazias ou Snim ou. On peut vivre de notre richesse si nos autorités et nos dirigeants mettent le peuple, toute cette population, au même pied d'égalité, noir, blanc. Nous, on n'a pas choisi d'être des Mauritaniens. Dieu nous a fait des Mauritaniens, on est fiers de l'être. Malgré les problèmes qu'il y a dans ce pays, nous représenterons ce pays jusqu'à notre mort. Maintenant, pour que la justice, pour que l'égalité soit faite, régler ce problème du Pacifique humanitaire. Arrêtez d'aller dans Fouta, Sénégal, Mali, pour parler aux réfugiés. On a des tortionnaires ici. Ramenez-les devant la justice, jugez-les. Et moi, je serai la première personne qui va faire porte à porte et dire aux gens, venez, on va construire ce pays. Mais sans ça, je suis désolé. Salam alaikum. Salam alaikum tout le monde. Salam alaikum. Je vous remercie. Salam alaikum tout le monde. Salam alaikum. On chalmina. Nous l'en n'en
Salamu alaykum amoko c'est ça la Mauritanie dou woni Mauritanie na ngeen def oui dam ko faté yeah sonji jaminte ki ari do handi wana pour bonu du Mauritanie wala dupu de leydindi non dum adda nindo sibu leydindi su boni boneni ko enen fof so feri feewani ko enen fof kon pok système o be pam jaminte ki ardane do pour bonu adlo pour feenut parce problème o do 89 et soldats war be problème les veuves et les orphelins so régli ko intérêt égal lamu parce que min bawna deñjude mais so régli ko intérêt lamu lamu natti natti jogade hen ligue kewde ma taw yimbe waabe na amin e on et entourage amin en deri hen weedi radbe parce que déjà be ndi lawol et ma be ndi réaction wara nabbe kadi ko kaldi ben baw yi dumen ko ko intérêt lamu wana intérêt jammi tekno wana hedde Belgique lel on est ligon mais ngati famille dumen tiagal mbawno wonde don biya komba o concernant dumen ngodade mais en badi dum parce que mi Mauritanie do min dia do min jibina ko dum tagmin tagmin wadde dum tahna man jaynun pour ne gesmu nas ay biwani e kori pour dasray tartak wala yin yin harak no nahna pour khout علاش انا نتكلم باللغه الحسانيه علاش نتكلم بولوف بولار سوني كشوي كل شيء بس نحن مولانا ولدارنا دشرة واحد كون يلتنا نعيشو عصام ما نقدو في شيء لان لا نفترو يقر اتانك البروبليم هاي ما رجلي ما لا رجلي شيء لا يخلو يسطو وي ومغاتش ديوت ديوت ديوتاك بروبليم ودوس وي يونيتي ناشونال ابرين ديوين نو كون ندون تاكيو دا افيش وني دو انيرا 30 ans 30 ans quoi, à cause d'une de mes wana parce que pour être de haine non jamais t'es qui parce que une de mes hormones que j'aime elle est simple aviser mais derrière une vague rose ne le hack j'aime quoi j'aime min dondi mais quoi j'aime min t'es mais quoi gong min dondi quand min garde un do pour bonne du bourongo pour y'a une bébé qui porte le monen et hack le monen et mais de voir du cas jeunesse mauritanienne y'a un bateau salade hein wana faut quoi arrivende non y'a un bateau salade drapeau changeant, un dédié béni, Khalis changeant, un béni. Il faut même mettre salade, souvent bien. Non, non, mais un gabli. Oui, on a droit de couler, mais un gabli. Souvent, bien, bien, un jabane. Mais c'est un jabier, un jabane, un jabane. Ah, désolé, mais après, on va voir, on va tout dresser, hein, Jafre. Yeah. Bim de biyan de di ko fenaade woni hen xajwaade ko fenaade joodi dugal no xam nandi sinne sinne sahibi ma albumo ma andu ko to dum don min kaaji oui monsieur derrière Si vous pouvez adresser vos questions, c'est-à-dire Nando, via par exemple. Il n'y a pas de problème. Michel Mabrouk, ma question pour ma femme. Vu que 10 ans en exil, on est en Belgique, on a des problèmes de Mauritanie. Je suis un opposant à moi. Derrière, je suis un critique de la vie, je suis un peu plus de la vie. Le pourquoi, on a côté l'opposition mauritanienne. Dans la Nibé, les problèmes des Mauritaniens, les soi-disant opposants, Mindiane Hegwaf, Ariad, les mots. Le pourquoi? Parce que pour nous, là où on va dire que nous avons dit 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 Il y a eu des gens, nous à l'aéroport, Biram Daoul Abbé était là-bas quand on m'a arrêté pendant 2 ou 3 heures de temps. Maître Lid, ça fait après qu'ils ont récupéré l'autorisation, 5 jours, il a tapé toutes les portes. Toutes les portes. Biram a tapé toutes les portes pour que le concert Wana Doen. Parti finite, ils sont venus nous voir. Il y a des gens, les opposants sont venus, touche pas à mon national, ils sont venus nous voir pour nous s'allier et tout. Mais je vous dis une chose, nous attendons rien de personne à part Dieu. Depuis qu'on a commencé le combat jusque-là,
On n'a jamais cherché que Demko ou Sam ou Ibrahim ou Mohamed va venir nous soutenir. On a notre lignée, on a notre combat, on va continuer à le faire. Que les gens viennent ou qu'ils ne viennent pas, nous, nous allons remplir nos devoirs parce que nous réclamons nos droits. Question, Djamiteki. Qu'est-ce qui a poussé Djamiteki à... question pour Djamiteki. Pourquoi Djamiteki s'est exilé depuis 10 ans ou 20 ans? Qu'est-ce qui a poussé plutôt à abandonner ce pays? Et il s'est préparé 10 ans ou 20 ans pour préparer un album. Il n'y avait pas un mandat d'arrêt contre vous. Quand vous quittez, par exemple, vous abandonnez les terrains, d'autres vont remplir et vont s'en profiter. Ça, c'est la première question. Deuxième question, deuxième Djamiteki. Veuve et orphelin rescapés sont en train de négocier avec l'État pour un deal. Donc vous n'êtes pas concerné. Ils sont les victimes. Vous vous êtes en train de lutter pour quelqu'un qui est prêt à céder vraiment au PCLA. Qu'en pensez-vous de ça, monsieur? C'est votre dernier point commun. Moi, si je vais répondre un peu en couleur, tu vas. Je me sens pris en couleur, tu vas. Ouais. Si ça y est, one hand, maton, j'ai dit, les de SA, de veuves, les orphelins, peut-être en Kobe, Ngandula, ou la Benanda, mais n'a pas de Wobbe, on est Sénégal, Bébinji, Minen, Bébinji, Bémingwund, Bémingkalda, ou alors des gares juges, à Tinidou. Atinand minen min jey min jidum aljuma si soko en nyagino mo yongoube et tout min jokundire munen e wonbe mali e min jokundire munen fa pas juste les orphelins wonbe dobe rek contant hein ils sont beaucoup yasserine gis mali ara un 20 gis senegal ara un 20 you ma va tout ma mom gablin et de justice on lat goulne na manne an une bi. Deuxième question pour moi. Je vais un peu rebondir sur ce que Ousmane a dit. Nous sommes des orphelins, nous sommes des veuves. Cette histoire n'appartient pas qu'aux gens qu'on a tués leurs parents. On est des Mauritaniens. Il y a une histoire qui est là. Et cette histoire nous appartient, nous tous. Moi, je ne connais pas Sidi Moulaïzine a tué Kopalani et pourtant ils l'ont mis dans ma tête. Ils m'ont dit Sidi Moulaïzine, ça ne me concerne pas. Parce que l'histoire de la Mauritanie concerne tous les Mauritaniens. Même si les veuves acceptent de négocier, nous, on va être la société civile. On va se mettre au milieu. Est-ce que l'État va remplir les conditions? Est-ce que les veuves vont recevoir les conditions? On va être la société civile comme on l'a toujours été. Et nous demandons aussi que ce problème soit réglé. Mais donner de l'argent ne règle pas ce problème parce qu'ils l'ont fait 1000 fois. Ça n'a abouti à rien. C'est la justice qui règle ce problème. Votre deuxième question, vous avez dit, on est parti, ça fait 10 ans. Nous, on nous a poussé à partir. Parce que c'est lui qui connaît Djamiteki. En 2010, on est parti en France pour 22 jours. On est parti faire le concert de Miss Paul. Mais quand on est parti, on a fait Africain numéro 1. On a dit la même chose qu'on est en train de dire. La Mauritanie, il y a l'esclavage, il y a l'injustice, les populations ne sont pas au même pied d'égalité. Quand on est revenu, on a eu tous les problèmes du monde. Moi, j'étais victime d'une agression. Moi, lui et d'autres personnes nous ont arrêtés 3 fois. Donc, il y a eu un moment qui est obligé de prendre un peu de récit pour mettre déjà ta famille à l'abri. Parce que nos mamans nous appelaient tout le temps, vous êtes où? Parce qu'on a entendu qu'on vous a arrêté. Et le staff s'est réuni, ils ont dit quittez ce pays. Même en quittant ce pays, si vous suivez Djamiteki, on a dit tout ce qui est anormal dans ce pays tous les jours. Tous les jours, il y a un problème. Nous faisons des vidéos ou nous faisons des chansons pour dénoncer ça. On était là-bas, mais on ou aïnin, ou femme, ne vous qu'un homme. Que lion. Job de Al-Akhbar. Je crois que l'idée a encore un ici. Alors, 22 jours jusqu'à 10 ans, c'est trop long. Bon, c'était juste pour fatiguer un peu. Mais sur l'affiche, il y a 28, on connaissait le 28 novembre. Mais le 1, ça veut dire quoi?
Pardon, est-ce que vous pouvez poser toutes vos questions en même temps? Comme ça, ils vont répondre. En fait, j'ai deux questions. Oui. Le 10 ans, c'était juste une parenthèse. Quoi. D'accord. C'est pas une question. Pas une question. Mais ça, c'est une question. Par contre, pourquoi le 28, on connaît, mais le 1, c'est quoi? Moi, je vais retourner. Voilà. Aujourd'hui, si vous ne pouvez pas faire. Ok, donc, un. Vous êtes des rappeurs. Je pense que votre terrain de prédilection, c'est la rap et les concerts. Si on empêche vraiment de le faire, comment vous comptez passer le message à la jeunesse mauritanienne? Merci. Ok. Pour l'affiche, on a fait 3 albums. Notre premier album, on était habillé en tenue avocat. La jeunesse mauritanienne se rappelle de ça. Notre deuxième affiche, on était, moi et lui, on était dans une balançoire. Moi, dans une balance. Lui, il est mince, moi je suis plus gros que lui, mais il m'a mis à terre. C'est pour dire la Mauritanie, c'est l'argent qui parle. Que tu sois gros, grand, petit, il faut avoir l'argent. Il y a l'autre qui a fait comme ça, qui dit, moi, je ne m'intéresse pas à votre système. Cette affiche, c'est 1 à 28, on est 2 personnes. Nous n'avons pas pu mettre 28 personnes ici, mais on a dit, moi, je vais mettre 1, et lui, il va mettre 28, donc tu vas dire 1, 28. Tu ne peux pas mettre 1, 28 sans sauter 2, et 3, et 4. Donc, tu continues jusqu'au 28. Tu dis 1 jusqu'au 28, donc c'est les 28 militaires qu'on a pendu. Maintenant, on a pendu 28 militaires. En 90. Moi, vous avez vu les chaussures que j'ai mis. Il y a eu des gens qui sont venus récupérer chez eux. Ils n'ont pas eu le temps de se mettre bien. Lui, il a mis un treillis militaire qu'ils appellent treillis tabrazène. Ce treillis qu'il a mis, les militaires, tu ne peux pas rentrer au camp si tu n'as pas bien mis ton tenis. Mais si on te dit que tu es pressé, tu dois aller à une mission. Pendant que tu étais dans ton salon en train de boire, dis-toi, lève-toi. Lui, il a été pendu comme ça. Parce que l'État l'a précipité pour lui dire qu'il a une mission. Mais normalement, ceinturon, béret, ils doivent tout mettre. Donc l'affiche parle de ça. Maintenant, vous avez vu comment on va vendre notre album. Notre album, on l'a vendu. Comment vous allez passer la communication? Le message. Le message est bien passé parce que l'album a été acheté. Les gens ont acheté l'album d'une manière extraordinaire. Tu vois deux personnes qui sont dans une même chambre, qui écoutent dans le même baf et tous les deux achètent un clé USB. Alhamdoulilah, Rabbi Alim, le message est passé. Je prends deux questions et puis on... Oui, il y a une dame. On va lui donner la parole. C'est bon. S'il vous plaît, on gagne du temps, on s'organise, on termine en beauté. Job, s'il te plaît, rapidement. Notre message. Vous avez dit qu'on a. Moi, j'ai reposé la question. Je crois que le message pouvait passer à la jeunesse. Vous avez insisté sur la vente de l'album. Donc, ça veut dire. Mohamed Diop. Oui. En tant que manager du groupe, je peux te répondre directement. Mohamed Diop, nous n'avons pas une visée de vendre des clés. Que ce soit très clair. Parce que si on voulait vendre, on aurait pu mettre ça sur les plateformes internationales de vente de musique et s'arrêter à ça. Diamine Teki a voulu marquer son retour en Mauritanie en mettant en place un album qu'on appelle le troisième opus, le troisième titre de Diamine Teki. Mais Diamine Teki, c'est un groupe, tu vois, un duo, mais derrière Diamine Teki, il y a un staff qui s'organise. Même quand ils chantent des chansons, il faut que nous, on les écoute et on les valide ensemble. C'est comme ça que ça marche. Une fois qu'on est venu en Mauritanie, l'interdiction du concert a eu lieu. Maintenant, il fallait montrer aux autorités qui nous ont censurés qu'ils peuvent arrêter un concert, mais pas censurer le discours. Et c'est pour ça, pour la première fois de l'histoire de la Mauritanie, qu'un album ne soit pas musicalement vendu dans un concert
est acheté par des gens parce que le contenu de l'album les représente. Les gens n'ont pas acheté seulement la musique. Les gens ont acheté le message. Et ça, c'est des photos claires que je peux vous montrer ici. Quelques petits exemples du public nombreux qui est venu pour la vente devant la maison. Ça, vous savez, c'est pour dire quoi? C'est pas pour dire vous avez vendu, mais pour montrer aux autorités que le message est réellement passé. Et que au temps de la censure de Ultaya, aujourd'hui on est dans un autre monde, avec d'autres systèmes de combat. Et c'est pour cette raison que le message est passé. Et je vais aller mieux. L'interdiction des autorités mauritaniennes de notre concert, je vous le dis ici, sans sourciller, elle nous a plus consolidé, plus donné de force, et elle nous a donné la preuve que le combat que Diaminté qui est en train de mener, c'est un combat qui n'a jamais changé pour la justice et pour l'égalité. Voilà ce qu'il faut retenir. Une femme, elle est là. Elle est là. Salam alaikum, groupe Jamil Teki. Bonsoir, maître. Avant tout, félicitations pour l'album. Félicitations aussi pour le message. Félicitations d'avoir aussi rentré dans le pays. Parce que vous pouviez rester à Belgique sans vous déranger. Et si ça ne vous a pas augmenté, mais ça ne doit diminuer de rien. Mais ma question, peut-être ça va intéresser monsieur le maire, peut-être. Parce que, et on concerne interdit, à tant qu'un groupe, à tant que fille de ce pays, digne fille, bien je dis même digne fils, interdit par l'État mauritanien. Et c'est l'autorité mauritanienne aussi qui avait signé. Mais pourquoi aussi interdit le concert? Et pourquoi ils n'ont pas honoré la signature tant qu'autorité mauritanienne, on parle d'un pays républicain, exemple comme tous les pays, même si bon, peut-être on est un peu en retard, l'exemple a montré même, interdire un concert, d'un groupe rappeur ici en Mauritanie. Merci madame pour la question. Moi je pense que j'ai été clair dans l'exposé que j'ai fait au début de la conférence que les autorités doivent respecter les dispositions légales. Et ces dispositions légales sont toutes d'accord sur un principe, c'est la préservation des libertés. Liberté d'association, liberté d'expression. Et la culture, les concerts, les meetings, ce sont toutes des formes d'expression que les autorités doivent faciliter, accompagner et respecter. Et pour revenir à votre question, qui est extrêmement importante, ça ne peut jamais s'expliquer que par une seule chose. C'est l'abus de pouvoir et l'abus d'autorité, malheureusement, ça existe et continue d'exister chez nous. Nous le pensons d'une autre époque, mais malheureusement, il revient avec beaucoup de force aussi. C'est quelque chose que nous regrettons et nous demandons, pour cela, j'ai lancé un message à l'égard des autorités, que désormais, ces genres d'agissements, ces sortes d'agissements, ces formes d'agissements ne sont plus acceptables dans ce pays. Donc, dernière question. The last question. Non, c'est l'avant-dernière. Vas-y. Bonsoir, moi j'ai des questions. Non, vous l'avez. Allez-y, Ousmane. Ousmane, on décide des albums 30 ans. Il faut que aussi un dossier sensible pour l'État. Est-ce qu'on imagine qu'il va nous afficher 30 ans? On imagine que son gagné le droit de concert est à Otamon, à ta concert. Je tourne parce que je suis en Mauritanie. Mais je tourne quand même. Je tourne en Mauritanie. Je suis en Mauritanie. Quand on a, et l'autre question,
Comment interprétez-vous donc, à deux jours de votre concert où on vous dit que ce n'est pas possible, alors qu'on vous a donné l'autorisation le 22 février. Comment interprétez-vous à deux jours de votre concert qu'on vous dit que ce n'est pas possible? Écoutez, dans chaque maison, il y a un chef de famille. Et aujourd'hui, nous sommes dans une république. Et nous ne pouvons pas être au-dessus de la loi. C'est important. Alors, quand avec Khali, le 22, on est allé et que le préfet nous a signé l'autorisation, devant nous, il a appelé le commissaire pour lui dire qu'il avait autorisé un concert le 5 mars à l'Arena, chez Aka, le maire. Le commissaire devant moi lui a dit, est-ce que vous l'avez accordé? Il a dit oui. Et il nous a dit d'aller. Donc, nous, on devait aller voir le commissaire le 2. Donc le jeudi, à ma grande surprise, il m'a appelé pour me dire qu'il voulait me voir. Je lui ai dit, c'était pourquoi il m'a dit qu'il avait besoin de l'autorisation. Je lui ai dit pourquoi. Il m'a dit que oui, parce que les autorités au-dessus de lui lui ont demandé de récupérer l'autorisation. Il m'a demandé, est-ce que vous connaissez les gens pour qui vous allez jouer? Je lui ai dit, bien sûr, parce que ce sont mes frères, de mes pères et mes mères. Donc il m'a dit, mais c'est des gens qui viennent pour mettre le pays à feu et à sang. Je lui dis, mais non, c'est pas possible, c'est pas vrai. C'est des rappeurs, ils sont pas là. Ils sont pas là depuis 10 ans, ils avaient un problème avec l'état de Aziz. Ils n'ont aucun problème avec l'état de Kazouani, qu'on en parle. Parce que ils n'ont pas eu de problème avec l'état de Kazouani. Mais là, en ce moment, ils ont un problème avec l'état de Kazouani. Parce qu'ils nous ont retiré une autorisation qu'ils nous ont donnée. Parce que c'est un manque de respect pour moi. Alors, je lui ai dit, vous ne m'avez pas donné l'autorisation ni dans la rue, ni dans une maison. Je vous le ramène demain matin, vendredi, dans votre bureau. Et le vendredi, je suis allée le lui remettre. Et c'est tout ce qu'on pouvait faire. Parce que c'est la loi qui nous l'exige. Et au même moment, oui, au même moment il y a Maître Lid qui est l'avocat du groupe. Comme je l'ai dit, nous on est un groupe qui est organisé. On a fait le compte-rendu à notre avocat, qui est Maître Lid ici présent, qui nous a dit, on a dit, on va organiser un point de presse. Il a dit, pour le moment, attendez que je puisse moi-même voir qu'est-ce qui se passe. Je parle sous le contrôle de Maître Lid. Donc, ça, c'était le vendredi et le concert, c'est samedi. On a pris un délai. Si jusqu'à midi, il n'y a pas de réponse, on est obligé de faire une vidéo par respect à nos fans pour leur dire la vérité et ne pas faire une rétention de l'information. On a appelé, moi j'ai appelé Maître Lid, qui était en voyage pour des raisons professionnelles, et il nous a demandé d'attendre. Et nous, on est des gens responsables. On a une personne que nous respectons, qui est un député de la République, qui est un avocat des droits de l'homme, Maître Lid qui est ici assis. S'il nous dit attendez, on va attendre. Nous avons préféré l'honorer et ne pas le rendre petit, parce qu'il n'est pas petit. Jusqu'à 16h30, vendredi, il n'y avait pas encore de mot d'ordre donné pour pouvoir nous exprimer. Pourquoi? Parce qu'on sait que l'avocat, il va tenter toutes les solutions pour pouvoir maintenir l'autorisation. Surtout que, ce que Awa oublie de dire, c'est que le préfet a dit que c'est le gouverneur qui lui a demandé de récupérer, qu'il doit faire un complément d'enquête. Jusqu'à là-bas, ils ne nous ont pas dit, on vous retire directement, c'est annulé. Jusqu'à 16h45, j'ai dit à Maître Lid, nous on ne peut plus attendre. Il a dit, j'ai dit, attendez jusqu'à que j'épuise tout, après vous commencez. Quand Maître Lid a engagé sa démarche, il a terminé, il m'a dit, maintenant, vous êtes dans la légalité et dans le droit de parler. C'est à ce moment-là, si vous vous rappelez, vers 18h30, 19h, qu'il y a eu la vidéo où j'étais en t-shirt rouge avec Mare et Ousmane pour annoncer le problème du concert. Après ça, il y a eu plein de gens qui nous ont demandé de marcher, qui nous ont demandé de manifester. Mais nous, on a l'expérience des manifestations. Et les récupérations politiques et les récupérations des manifestations, nous les refusons. Et je parle sous le contrôle d'Abdel Nasser Bed et de Mickey Ali Diallo qui est là, assis dans la salle, et de Awa. Donc, nous avons maintenu de continuer la démarche et de discuter avec l'avocat. Parce qu'aujourd'hui, il est là présent. Si on était dans l'illégalité, si on était dans l'irresponsabilité,
on n'aurait pas agi de cette manière. Et croyez-moi, je vais le dire ici clair, au moment où le concert a été annulé, wallahi, billahi, tallahi, on aurait pu envoyer nos frères, leur dire, mettez-vous debout, faites ce que vous avez à faire. Mais nous, c'est pour montrer à l'État que nous ne sommes pas des incivilisés, que nous ne sommes pas des mal éduqués, que nous sommes plus patriotes que eux qui n'honorent pas et respectent pas leur signature. On a préféré mener une démarche de revendication, une démarche de plaidoyer pour que l'État mauritanien, qui n'attendait qu'une seule chose, que les enfants du ghetto se lèvent pour leur envoyer les matraques, pour les envoyer en prison. Et vous savez, j'ai refusé ça, pourquoi? Pour l'honneur de ces enfants qui ont assez souffert dans la misère, qui ont assez souffert dans le manque de liberté, dans le manque d'emploi. Je ne me permettrai pas, et ma conscience ne me permet pas, de dire à Djamil Tekki, on va envoyer les jeunes, maintenant qu'ils vont se prendre, et que demain les jeunes vont repartir, on va dire oui, Djamil Tekki est venu à Nouakchott, ils ont fait enfermer les jeunes et ils sont repartis. C'est ça, on se connaît entre nous. Donc pour toutes ces raisons, nous avons écouté la parole d'un homme que nous respectons. Après, comme je l'ai dit ici, l'engagement ne s'arrête pas. Nous, on est en train de réfléchir sur d'autres formes de lutte pacifique. Nous avons toujours été des hommes et des femmes pacifiques. Nous ne voudrons jamais et n'accepterons jamais la violence. Ça, il faut que ça soit le mot d'ordre. Parce que ces gens-là qui nous cataloguent, ces gens dans l'administration, ces agents de renseignement, ces agents secrets qui nous infiltrent matin, midi, soir, qui partent nous diaboliser devant les autorités pour dire Haou Lachimine Bandiat, Haou Lachimine délinquant, Haou Lachimine Khassara, Ahna Man Khassara, Ahna Man Ahna, Nas Mahtarme, Ngidun Kelmu, Ngidun Nusgu, Ngidun Goulou Kitchi, Yakar Nahna Man Zulu Lajar, Nahna Man Sha'alu, Nahna Man Gdou, Yakar Ngidou Bilhad, Ngidou Bilhad, Moulana, ou Nahna Nidal, Leitem Lamet Wassel, ou Doula, ou Souloudat, Yalta Tahtaram Shabab Mouritan, ou Shimodak. نحن اللي نتموا الان رافدين الصوت ونتموا لا متكلمين شفتوا رقاش ما يالطو ينخلع انت مالك سارق انت مالك كاذب انت مالك بايع المخدرات انت مالك معدل شي خاسر انت بوركوا تنخلع لا تنخلع تم ناضل يقار عدل نضال سلمي نضال محترم نظام وتكلمتك مولي ما فيها شي خاسر اذا ولا عندنا احنا ولا نجاح دين روسنا والسلام عليكم ورحمه الله Une dernière question, Doubidou. T'as appelé Doubidou. Doubidou. Non, Doubidou. C'est bien là, les deux. Prenez Doubidou. كل حد
قانون قال عنه هو مبدأ البراءة، كل حد يفترض فيه القانون عنه رجاج سوي ورجاج صالح، أنت اللي تقول عنه ما هو صالح يلا تثبته، معناها السلطات هي ما ثبتت عنه قالوا كلمة مخالفة للقانون، نحن يعنينا لا قانون، ما يعني شي كان مونك عند رجاج ولا مو مونك عند، أنت قدعد مونك عندك تلبس درع خضر، وأنا مونك عندي نلبس درع بيض، يغذى ما هو القانون؟ قانون قال خالق شيء قال عنه صالح وشيء خاسر. هم الذين يقعدوا عدو شيء خاسر تقول لهم الحكومه، الحكومه ذا قال بتقول لهم عدو شيء خاسر. وبالتالي خالق الصاشين قالوا بالعربي في قلت بالفرنسي خالق الصاشين قالوا التعسف لبي. تلف المكو. لبي. لبي خالق. وكل السلطات شو؟ وكل السلطات قد تعدلوا يغير السلطات عدلت تعرف عن السلطات. ما هي ماشي على القانون، نحن كاملين في الدولة ماشيين على القانون، وفاتوا عدلوا واحدين سابقهم وعقبوا رجعوا عرفوا عنهم اللي واحدين فيه مو صالح وعقبوا عادوا شكلهم هم اللي عقب عاد هو اللي معدل صالح، معناه أن نحن هون إجابة على سؤال كل الإجراءات مفتوحة قدامنا، كل الإجراءات القانونية الشرعية مفتوحة قدامنا، كل القنوات هم اللي ينجوها نتصلوا بهم كيف ما بتانا عدلت. أنا ما خالق حكما باب ما طرقته من ناحية السلطات نفسر لها ونفهم قاعد اللي خايفين منه شنو ما أجبرتهم خايفين يشيلوكم ما فهمش شنو الإشاعات عنهم كذا قطوا قالوا قطوا شقوا كذا وقطوا قالوا كذا يغير ما أجبرتهم شنو ملموس وبالتالي الدولة ما نقدر نبنوها على ظلم الناس يلا تبدهم عدالة والسلطات حد منها عد المخالفة يلا ما تنقال شكرا Doubidou. D'accord. Avant tout d'abord, permettez-moi de parler à Goula. Merci. Donc, pour féliciter le groupe de Jamel Tegui, parce qu'on l'idée de votre mort, voilà, Tchagal. Doubidou, animateur radio-télévision pour l'international. Jamel Tegui, voilà l'idée de votre bonheur Tchagal, documentaire. Il n'a pas vu, vous parlez de documentaire, le Diani, ou bien je suis en retard, je n'ai pas vu. Donc, au calme, comme documentaire au tournage, pourquoi avoir un documentaire au Harare et Albomo? Une image vidéo aussi sur internet parce qu'on ligue les barrages à galiguer nous en connaissance de cause parce que nous ligue les moyens donc il y a une documentaire donc j'ai envie de savoir tout le monde de l'autre. Pierre, merci pour ta question. Quand nous nous faisons une étape quoi, première phase au Mindiarte, deuxième phase, il y a des clips, il y a un court métrage qui parle de la même chose que ce qui s'est passé. Maintenant, Mingari, normal c'était. Sortir l'album, faire le court-métrage. Le court-métrage est déjà fait parce que toi, tu es parti voir les réfugiés mauritaniens qui sont à Dakar. Tu les as filmés, tu as parlé avec eux. Maintenant, phase Gordo, le clip. Troisième phase, le court-métrage. Parce qu'un album, pendant l'album et après l'album. Donc les trois phases, on va les respecter. Maintenant, à Ndernyont aussi, on va parler du court-métrage. Parce qu'aussi, il y avait un truc qui n'était pas prévu, Doubidou, et je tiens à le préciser. C'est-à-dire, on avait fait un chronogramme pour pouvoir faire le concert. Après le concert, on met la nouvelle vidéo, clip. Après vidéo, clip, on balance le court-métrage qui parle des réfugiés mauritaniens qui sont délaissés à l'extérieur. Mais quand on est venu en Mauritanie, ça, on avait fait le chronogramme parce qu'on avait l'autorisation. Mais entre-temps, affaire au Waili. Donc, pas d'affaire au Waili. Elle est un joueur à carte même fauf. A dia ben ko wayli ko no dum hebori yarato sen gandi no dum yarato après je un carte même kedide den woni vidéo clip o yalto après vidéo clip o court métrage o yalto bon en watma ha de halum kadi ko parce que andani dum a digi ma yam a andi digi valeur gonno kono kono wol wombe len helbe ganda dum donc dum wadi ben kadi be kalani halum mais an andude mo dum wadi himbe kadi permettre men enen kadi andindi himbe be goddum ko moddi ko fay yes e ko dari e haade de nana ara mais non so neddo andi to paada ene habema ene habma yetto ya so andi ko jogida fo a yetto ram wadde mofto ko jogida ko ha den on remercie madame Lala Aïcha de nous avoir permis de faire la conférence de presse ici au FONAC. Merci aux journalistes et surtout bon après-midi. Merci beaucoup. Bon, les amis qui ont suivi le direct.
Merci à vous, merci à tout le monde. On est très content. Ousmane Mar, on va clôturer le direct. Bang, merci pour les cœurs. On a plus de... Là, actuellement, on a plus de 600 personnes qui nous regardent. Merci à tout le monde. On prend Sarah, le combat continue. Le combat continue. Venez ici, c'est bon, c'est tout terrain là. Merci Ousmane. Djadjef, bon courage et à bientôt, Inch'Allah.